petinju Amerika bernama Mac Tyson. Dia bergelar si leher beton. Mari bersama-sama kita menonton di sketsa klakson. Thank you very much. Assalamualaikum, Ana mau tanya ini ke pasar bawah Pekanbaru mana? Ini nggak jauh dari situ do, Ana. Bukan, maksudnya bukan pasar tengah, pasar bawah. Iyo, awak tahu? Astaga naga, Ana yang bahlul atau ente yang bahlul? Pokoknya nggak jauh dari situ do, dekat Sungai Siak. La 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 la